tunapenda kuambia serikali yetu ya Kongo kuhusu Felix Antoine Tshisekedi. Tunasema asante sana, kwa maana kuna vitu vilifanyika hatukukuwa tunajua kama vitaenea fika wala vitaenea kafanyika. Kwa maana wakati tulianza vita depuis 96 mpaka leo hatukukuwa na mtu wa kutukumbuka, wala hatukuwa tunajua kama tunenea pata msaada fulani wala kitu fulani. Lakini kwa leo tunashangaa, tunaona kweli serikali yetu ya Kongo ya Fachibeton inatukumbuka kupata sabuni kwa ajili ya kupata kuraja kupigania nchi yetu. Ni kitu moja ya mshangao sana, kwa maana ni kitu tulikuwa tunajua kama tutaipata haraka. Ndio. Asante. Huyo tunashukuru waziri wa Kingo, yani ministri wa defense, ambaye anatutumia batu kutoka huko mji mkuu wa Kinshasa na kuya kutupatia prime de combat. Tunashukuru sisi wazalendo kwa jumla, kwa jina ya wazalendo wote tunashukuru, sababu kila mzalendo anapewa $325, hapana 324, $325 ndio kila mzalendo anapewa. Yatokea tuingie msituni kwa ajili ya nchi yetu. Ni rais wa kwanza kukumbuka kutambua kwanza wazalendo kwa kutufanyia kitengo ya reserve armée ya defense, yani RADE, kwa kujulikana ili wazalendo wakuwe na stati. Ya pili, anaona kama hao watu wanapigania nchi, yani na wao wanastahili kula, na ndio tunaona kitengo inakuja hapa yenye inaongozwa na jemadari Deo Balek. Wanakuja wanatulipa sisi wazalendo kila mtu kwa jina binafsi $325. Tunashukuru sana waziri wa Kingo, yani ministri wa defense, Mheshimiwa Guy Kabondo Mwadjamvita. Tunashukuru na hiyo msaada ambao tunapata, na isikwe ya kwanza na isikwe ya mwisho, iendelee, na sisi tunaendelea kufanya mapambano ili tuendelee kujibu kazi ambayo tulioitwa kufanya. Asante sana. Ni kusema kwa kuongezea pale, ni kusema ndio tunapokea pesa kwa hiyo idadi, ila idadi ya wazalendo ni nyingi. Ni kusema tunaomba kwa ministri wa defense akumbuke, sababu wazalendo wote hawakuenea kupata hiyo pesa, ni wachache ndio wanapata, sababu tuko wengi. Wakati adui alikuya akapambana na sisi, kila mji ulisimama wima na kukusanya vijana kutetea nchi, na wazee wetu, baba yetu ambao mnawaona wako wanapigania nchi mpaka leo. Ni kusema hiyo pesa haikuenea watu, lakini kwa hiyo kidogo ambao tunapata tunashukuru, sababu alitukumbuka. Tunashukuru sana, na moyo wa uzazi uendelee kumkinga na kumuingilia ndani, sababu wale wengine na wao ambao wako mvitengo mbalimbali tunawaomba na wao wapate, sababu tunasimamia jimbo nzima ya Sud Kivu. Tunaona Uvira na Fizi tumefurahi, lakini na hiyo materitoire ingine tunaomba aikumbuke, sababu tunaitwa sana kwa ajili ya wale wenzetu wengine ambao tuko na wao kwenye shamba la mapambano kama vile Walungu, Kabare, Mwenga, Kalehe, Shabunda. Tunaomba sana wakumbukiwe na wao ili wapate kwa hii kidogo yenyewe wenzetu tunapata kwa hii ngambu, sababu sisi ambao tunasimamia wote katika jimbo ni kulemewa na kila watu wanalia sana. Na kwa hiyo na huku kwetu pia Fizi na Uvira wengine hawakupata, sababu wako mbalimbali misutuni, na wenye walikuwa tunapata sehemu, na akumbuke kwa raporo anaipata kwa jemadari ya kusema kuna wengine hawakuenea.
sababu unakuta mtu iko na watu 1000 alipata watu 200, 100, watu 300, wale 700 watakuwa leze alo, na watasikia baba mzazi mwingine ataona hapana, sitapatia mtoto moja. Kwa hiyo ili nilete equilibre mu mouvement, anakabula ile bale desa anabakabulia pour que bote bafanye nini, baene. Na ndio takuta mtu ole apate 325 anapata $100, ole apate 325 anapata 150, juu isaidie bote kuleta equilibre. Hakuna mwenye utapatia na hakuna mwenye utaima mu mouvement. Ndio ile unasikia mzee anasemea pale kama watu wote hawatapata sawa sawa, sio vile mzee? Ndio hiyo. Ndio mheshimiwa, labda kwa hilo swala la pesa hizo, je, hamoni kama itakuwa ni uzito sana wakati rais wa Kongo ametoa dola 325, alafu unakuta wanapea watu wamoja, wengine wanakosa, na hiyo inaweza kuleta uzushi katika viongozi wenu nyinyi kama vile Clerad. Je, mmefanya mbinu gani ili kwamba muweze kuongelea wale watoto wa chini ambao huenda wanaweza kuwa na kutaka kuleta uzushi kwamba wamekosa zile pesa wakati pesa zilitolewa kwa ajili ya kila mtu? Sawa. Na ndio maana unasikia mzee wangu Alonda Alida Bita anasema hapa ni kusema unaenda ukuta mkundi muko mtu iko na watu 3000, alipata ya watu 400, hautapatia wale 400 pale, unaharibu kazi. Saa zingine wale wengine ndio wote wako shamba la mapambano. Tusidanganyike, wote Fizi tokea mwanzo mpaka mwisho Uvira tuko mshamba la mapambano. Mwenye kuwa kubilima tunakuwa na sisteme yetu ya mareleve, bale banapigana kisha bengine banapanda banaenda Kombola, bale banabakia na ile maarme kule, bengine banashuka banakuwa kuona namna gani watapanga jamaa. Hatukuwa na uhakika kama tunaweza pata hii maji kutoka kwa serikali. Sasa ule mtu ili alete usalama katika kundi na anakamata hiyo pesa, anayo niko na watu 3000, hiyo pesa nilipata ya watu 400, kumbi ni kabule ili watu wote 3000 wafanye nini, wapate. Na ndio ile unasikia mzee analeta pale ushauri ya kusema watu wote hawatapata hiyo pesa namuna moja, na ndio hiyo. Na labda kiongozi utatuambia, je, mpaka sasa hakujakuwa idadi halisi ya wazalendo wote katika jimbo? Na kabla ya kujibu na kazi ya baba, mwaka jana kulifanyika kuwasajili wazalendo. Kuna wamoja ambao walikubali kuja kusajiliwa na wengine pia hawakusajiliwa. Haiwezi kuwa ndio mkanganyiko mpaka wengine wapate na wengine wakosana. Ndio mwaka jana tulifanya ile usajili, si unaona? Yeye alifanya ile usajili, hakumaliza wote sababu wengine walipinga, si vile? Na hapa wakati adui aliingia Uvira, M23 tunapambana na yao na anaingia Uvira, kuna wengine wako wazima, wengine walikufa, wengine hata kusima wapatikane wako. Unaona hapa unakuta wengine wako misituni, wengine wako kambini, wengine ni wagonjwa na wengine walilumia. Unaona, kusema kwa hii muda tunarudia msiku chache na kusema upate idadi ya watu wako wote iko ngufu. Unaona, iko ngufu sababu inaomba kwanza uwakusanye, ujue kila nafasi ambao tuko tunaenda tunakomboa watu wengine wenye kuwa. Naweza kupatia mfano, ndani ya msitu wa Mlenge tunawaelema kule, hapa kati adui iko, si na wao tunaachana. Kuwapata kusimu ni shida, kwa kujua idadi pale ili wakuambie ni shida. Unaona, kukula yao ni hiyo kujipiga piga hiyo. Alafu sasa, na ndio maana unaona tuko tunaenda, hii inatusaidia kuendelea kuchanganisha idadi tena ili tupate idadi kawaida ya Fizi na Uvira, sababu sitasema ya jimbo yote, kwa kule kwingine hatuyapita na ile control ili tuwapate wote, lakini idadi tunakuwa na yao. Utakuta wanatupatia idadi hii, kesho unaenda kuangalia, unafika unachunguza, idadi inakuwa ndogo au bien idadi inaongezeka, sababu mtu alikuwa anatumika, adui anakamata pale, ule mtu hiyo kazi inakufa. Anaona adui hata bakia kumji wao,
naye anaenda jiingiza tena kule, anakuwa mzalendo, anatetea nchi. Unaona idadi tena inafanya nini, inaongezeka. Kukamatwa ya Uvira, ninawaambia kweli, na walimu na waprefe na waganga na wote tuliwapokea kwenye uzalendo ili kutetea udongo wetu. Ni kusema watu waliongezeka.